ghọghọ. Ekhue mu. U gha ghọghọ. Uwẹ na wa ya rẹn mwẹ. Ne ọ ya rẹn mẹ, egbe ghi mu uwẹ, rhunmwuda wẹ vbe hia fẹ ya de yọ. Dọma miẹn ghe bed vbe rhirhi, a i ma vbe ọna rhie yọ. Ọna nian wẹ wa ba ẹre yo wa ghọghọ. Ẹghẹ ọmọ na de yọ vberriọ, u wa tama, ẹ sa bed, ẹ sa igho, ẹ sa ọna, ẹ sa ọna. Ne ọ ke ya họn yọ kẹdẹ a rre. Wo wẹ ọghọmwa ru, wo wẹ. Gbe ọkọ ta fun mẹ, vberriọ, ẹvbo na khian gua. Ọlugwẹ. Itan, ẹvbo na gua. Sukuma vbe ne ọ viọ yan ruẹn, ọ gha khue nene, rhunmwuda egbe ma nẹ, ọ gha khue nene, ọ gha khue. Ah, ọni ọkpa vbọ. Ya mẹ, mẹ ma wẹ. Susu guale guale. Wẹ nọ viọ, nọ rhie okhuo ba mẹ. Susu guale guale. Iye mẹ. Susu guale guale. Awa, agulo na dia. Wọ ruọ e. Awa gbele kpo. Wọ ruọ e. Wẹ ne okhuo nọ na ẹko. Ekhue mu. Wẹ ne okhuo na wa na ẹko. Igbu inu ẹnẹ. Igbu inu ẹnẹ. U ma na sẹ ọdafẹn mwẹ obọ. A mu ima ladian newspaper. Ghe wọn ya ghi hẹ, ne ọ ya rhukpẹ yọ. Awa. Egbe ehe ladian. Ne ekhue. Ude nu rre baba na, u na nene wẹ, u mu okhuo owa. Ha? U wa la ẹvbo wẹ kpalọ vbe sala. Ha! Ọ wẹ na ghi ọ gha bọ. Ọ ghe Ojo ye ese na. Ojo. Ẹhẹn, iye. Vbọ? E a tere nẹ sin, I wa sẹ evba ni ayọn wa kpọ, evbare wa kpọ. So, ọna wa flex. Ayọn kpọ, evbare kpọ. Yes, sir. Ẹ wẹ na tota, una. A kpia na. Hey, Jimmy. Iran da ayọn nẹ, iran wẹ ne da dọghe, a de vbe de te kọ wan bọ, te kọ wan bọ, te emwi na vbe de ẹgọ kpa na vbe da. Because I dey happy, ọvbokhan rẹn ne ọ diọn, ọ da ayọn vbe otọ. Ọ da bia. Ẹ o. Ọ gha tama ọdafẹn ọvbokhan ne ọ rre owa ni. Ọ na tama ọdafẹn wẹ, okhuo ni ne ọ gba khian ne ọ rre, ọ na wẹ ne ọdafẹn rhie a die owa. Emwi a do a stay together. Ẹ o, Amojo, ọvbokhan ne ọ gu ẹvbo owa ni. Ọ na tama ọdafẹn wẹ ne ọ rhie girlfriend ẹre ko rre. Ne ọ do rhie a die owa zẹ vbe amẹ, ne iran ya gba aro ikọkpa. Ẹhẹn. Ẹ iran da ayọn ba. Ẹ na. Ẹmwata, iye. Ọni okhuo wa mẹ mẹ ẹgbẹkpe ọkhọ. Ẹgbẹkpe ọkhọ. Ọ wẹ na ro dọ. Wọ sẹ wẹ ne unu kpa, unu a die owa. Wẹ na ye tota khian, unu a deba iran da ayọn. Ọni rhie ma wẹ, uwẹ ne deba ne okpia. Ighẹ emwi ne ọ ghọ wẹ ẹse, na wẹ tama wẹ. U gha danmwẹ. U na danmwẹ danmwẹ. Ya khama ruẹ wẹ, u rhie mwẹ ye owa. Zẹ vbe amẹ. Ẹi mẹ, Ojo, ọ ya okhan, ẹi nọ. Wẹ ma wọn vbe na yọn. U ma wọn vbọ. U wọn vbọ. Nene ayọn ne iran gha ya ghọghọ, wẹ ma wọn. Iran ya ayọn mẹ, mẹ na wọn. U na wọn. Wẹ ma ikpẹgbe ne u a tie owa, u na deba iran ghọghọ. Ẹ danmwẹ. U na danmwẹ, emwi ọkpa ne iran ru ẹre. Emwi ne iran ru ẹre, iran wa miẹn ikan vbe obọ mwẹ. Wa wa miẹn ikan zẹ. Ẹi mẹ ma ta na sunu da, ọ sẹ vbe Ojo nọ. Ẹi mẹ ta na. A to wẹ support ẹre vberriọ. Gọe, gu mẹ tama wẹ. Gu mẹ wa tama wẹ. U na danmwẹ igbo ẹre danmwẹ. Eh? Ne I ta nọ ma họn. I wu na danmwẹ. Wẹ wu wẹ a rhie okhuo do rhie ba mwẹ owa. Gu mẹ tama wẹ. Iye ye owo iye, ẹghẹ a nọ mẹ. Emwi ne iran ru ẹre, a viẹ vbe owa. Ẹ da mẹ guẹ rre. Na, I don't understand the matter now. Ọmwa ne I sunu da lu na, I don't understand. Mẹ matter na sunu da. Vbọ ne take personal? Vbọ ne take personal? Vbọ ne take personal? Ẹhẹn, epa Ozo, Ozo. Otiti ọ ya vbe rhie epa bẹẹ. Ẹhẹn, ọwọkun. Do gbu inu. Iwẹ ne do gbu inu. Da wọ vbe, ẹ i mu ọdafẹn mwẹ rria. Ghẹ i mu ọdọ rria. Do wẹ rria nẹ. Ẹ do rria dọ ye mwẹ obọ. Te I miẹn wẹ, a wẹ ne I diguẹ nian. Zẹ ọdafẹn mwẹ obọ vbe ẹko zẹ obọ. Wẹ wẹ ne u gie ẹvbo ọghẹe. Te na wa ru ne ọ ma ka ru. Ene ru ne ọ ma ka. Ẹ, ne ọ ma ka. I ma ru ne u ma vbe na mu okhuo. Ẹ yọ wan rhẹ yua o. Mẹ ọ ma vbe ọ kere wan rhẹ yua o. Ọ wọ ma e. Mẹ ọ ma e. Ọ wọ ma e. Mẹ ọ ma e a. Ẹ, ẹghẹ ne ọdafẹn mwẹ na da mẹ. Ẹ la bẹrẹ vbe mẹ. Ighi yẹn. Ne ọ wẹ ya rẹn wẹ. Ẹ ghi jọ wa ya. Ẹ ghi jọ wa ya. A, ovbi ọnrẹn ghi nọ. Ẹ, a ru wẹ ni, ọ kevbe rẹn wẹ, a mu ẹre rhia, kevbe rẹn wẹ. Ọdafẹn mwẹ ma ka rria. Ọ ma ka, ọ ma ka rria. Agua. Wẹ sẹ ọna wan rẹ yua o. Ẹ nọ gu wan rẹ. Uwẹ vbe gu wan rẹ. Ẹ, vbe gu wan rẹ yua o. Iya, ẹ tọ rhie mwẹ zẹ vbọ mẹ. Ẹhẹn. Ọni ma kan wẹ. A gha na. Ọni ma kan wẹ. Iya. Ọdafẹn mwẹ, ọ ka wa die owa ya, ọ wa wa guae. Na nian, ne ọ ya rẹn wẹ, owa ghi guae. Ẹhẹn. U gualọ emwi ne ọ rre vbe rhunmwuda, a wu wẹ, ọ complain ma mẹ. Ọ complain ma mẹ. Ọ wẹ vbọ khin? Iya. Vbọ kha? Ọ wẹ iran wa sẹ owa. Iran na wẹ iran họ ẹre yọ. Ọ wẹ vẹn. Ọ wẹ ọse wan na wa kpae, kpae, kpae. Ọ i nọ tọn mu kherhe, ọ zẹgiẹ a huẹn yọ. Ọ na do a gui, ọ wa gu iran gui owa. Gu nuẹn. Ẹ sẹ evbare. Ne ọ be fa ku esa. I wa tie ẹbọ nuẹn. Ẹmwẹ ne u ta na wa dọlegbe tae. Ọdafẹn mwẹ. Erriọ kha, ne ọ ya rẹn mwẹ, ẹ du wẹ ighọghọ. Egbe ghi mu wẹ. Ọ wa ghi wẹ ghi olo wa guẹ. Rhunmwuda wẹ egbe ma nẹ. Mọ wọn ne ọ gbe emianmwẹ ni, mọ kie ọre. Wọ kie ọre. Iya. Wọ kie ọre. Wẹ mẹ khui kian rhunmwuda wẹ, u na khuọ ọmwa vbe. Sọ ghi mẹ a ghi khian wa fuẹn. U ma ne gbuẹ. Wọ ghi nọ khin vbọ? U ma ne gbuẹ. Ẹ ọ nọ mu, ẹ u khin. Ẹ ọ nọ mu ẹkaba, u ma sẹtin kan zẹ gbuẹ, u na kan ghẹrẹ. U na kan ghẹrẹ inọ wẹ. Ọnii ọ si ẹmwẹ bi wẹ mẹ so amwẹ ukhun, iran ọnii a rhie ne ọmwa, rhunmwuda gha rhie ne ọmwa nẹ, wa ya gbe iran kan. A wa egbe ma kpaegbe, mẹ ọ zẹ vbe egbe ẹre, a ke do miẹn wẹ, wẹ i kha ne ọ die owa ya, ne ọ die owa ya. Wẹ ne ọ die owa ya, wẹ ne ọ die owa ya. Epa, wẹ tama wẹ. Epa ni tie wẹ ne ọ ma like ẹre. Epa rọ ya wa fi efa. Ẹ fi efa. Ozo, Ojo, mẹ ni a tie wẹ. Ojo ya tie wẹ, ya wa tie wẹ, wa tie wẹ. Ẹ yu kpẹ kan mẹ rhunmwuda wẹ, kan mẹ rhu owa. Uwa gbẹn nonsense. Ẹ ya wẹ Jesus mẹ ya ghẹ, ọ wa rhie otọ. Wa tie rre, I tie rre, tie rre, tie rre, tie rre ogia suẹn. Tie rre na gbe wẹ okpan. Na mẹ emwi ne okpan tae. Boy, ya khama wẹ wẹ, ovbi Uzẹbu I khin. Ovbi Uzẹbu, ẹ i khin. Levba sẹ evba, deghẹ ne ọvbokhan na ọ sẹ mwẹ, ẹmwẹ ne u ta na, a gha ọmwa mwẹ, ọ ta ma mwẹ, eni a khuẹ. A wẹ ye. Eni a wa ye, emwa ni ke Uzẹbu rre. Ikọ bu Uzẹbu, evba na miẹn. Emwa ni ra Uzẹbu, evba na miẹn. Ọmwa ni miẹn mwẹ, Uzẹbu na vbe miẹn. Emwa ni rua o, Uzẹbu na vbe miẹn. Ọna, erha uwa ya. Ọna kpa vbọ. Ọna kpa vbọ. Wẹ tama wẹ, wa dọlegbe ye unu wẹ ne ọ ma ma kpa misi kan ku ẹvbo mwẹ. Eni a ru ẹ, ẹ danmwẹ. A wẹ ye. A bọ wa wẹ ye. Aghọghọ. Ekhue mu. Uwa ghọghọ. Uwẹ na, ni, na wa ya rẹn mwẹ. Ne ọ ya rẹn mwẹ, egbe ghi mu wẹ, rhunmwuda wẹ vbe hia fẹ ya de yọ. Dọma miẹn ghe bed vbe rre, a i mwẹ ọma vbe ọna rhie yọ. Ọna nian wẹ wa ba ẹre yo, wa ghọghọ. Ẹghẹ ọmọ na de yọ vberriọ, uwa tama, ẹ sa bed, ẹ sa igho, ẹ sa ọna, ẹ sa ọna. Ne ọ ke ya họn yọ kẹdẹ rre. Wọ wẹ, wọ wẹ ọghọ ma ru, wọ wẹ. Gbe ọkhọ da fọn mwẹ, vberriọ ẹvbo na hia gua. Ọlugwẹ. I ta nẹ. Ẹvbo na gua. Sukuma vbe ne ọ viọ yan wẹ, ọ gha khu nene, rhunmwuda egbe ma nẹ, ọ gha khu nene, ọ gha khu. Ah, ọnii ọkpa vbọ. Ya mẹ, mẹ ma wẹ. Susu guale guale. Wẹ nọ viọ, nọ rhie okhuo ba mẹ. Susu guale guale. Iye mẹ. Susu guale guale. Awa, agulo na dia. Wọ ruọ e. Awa gbele kpo. Wọ ruọ e. Wẹ ne okhuo nọ na ẹko. Ekhue mu. Wẹ ne okhuo na wa na ẹko. Igbu inu ẹnẹ. Igbu inu ẹnẹ. U ma na sẹ ọdafẹn mwẹ obọ. A mu ima ladian newspaper. Ghe wẹ ya ghi hẹ, ne ọ ya rhie ukpẹ yọ. Awa. Egbe ehe ladian. Ne ekhue mu. Idiot. Ughẹ. Mẹ wẹ miẹn agbọn tama mwẹ. Epa Ojo, Epa Ojo, mẹ wẹ miẹn agbọn tama mwẹ. Ẹdo ta ẹsẹ rẹ wẹ, u gha hiẹ orhu na miẹn ọmwa dan, wẹ gbe a lovbiẹ. Wẹ a lovbiẹ kherhe ke gbe ladian. A gua bua. Nene owa, imẹ egbe rhie ẹkpo ifuẹn. Emwi dan. Iran wa va wẹ, iran, erriọ, na kẹ quiz tọ. Ọmọ da mwẹ. Au! Ya wa ghe wẹ. Egbe ya fẹ wa mi. Eya wa kuagha. Ẹ ti wẹ nọ. Au! Au, u mose egbe. I gha ghe wẹ. Au. Okhuo rre owa, ẹ mose, I ghi wẹ ye. Ọga oghian. Ah! Ọga oghian. Ẹ ti wẹ nọ. Ọna, au. Igho ni ọ ye gua. Ọ fo nẹ. Ọ fo nẹ ọni. I gha ye vbe hia. Ẹ wọrẹ, wẹ tọ kẹ, I gha ghe wẹ nẹ, u gha rẹn wẹ, I mu egbe, I gha wẹ. Pado, pado, na sugar daddy. Ghe, vbene mẹ ye, ao, egbe ne uwẹ ye na, ẹ i gualọ. Mẹ ti rhie iguẹ nẹ, mẹ yọ khọ vbe. Ao, akua. Eo. Ẹ ka 30,000. Eko yọ. Ko yọ. Ike ọhun. Ẹ, lahọ vbene I khae. Ẹ, vbene I khae. Ẹ, ogun, ẹ, ha? Vbene uwa, u ghi wa ya lele. Ọ miẹn ye. Ọ mwẹ lele ama. Ọ miẹn ye. Wa rre. Ọ ye ghi ye. Wa, Emwi dan miẹn na. Emwi dan. Ẹzẹ yọ, eh? Kemwi kemwi ne ọ rhie tama ọmwa tama wu mọ nẹ. Sokpan, a ghi gha o. Ajo. Ena wa wo ya kpa. Tell me, go na tell me. Ọdafẹn mẹ na da. Ọgbọ wẹ te wa de na. I te wa de, Osa wẹ wa de kun wẹ. Tọmọ ne ọ wẹ mwẹ. Ọ wẹ mwẹ vbe odẹ na. Ọ ma wẹ mẹ, mẹ ma sẹ mẹ na. Emwi wẹ ya wẹ mẹ viva mi banbanna. A wa wẹ mẹ. Erriọ mwẹ wẹ dẹgbe wa ye, de vbe ọ sunu na gu mwẹ guan. Ena ya wẹ wa ye vbe uwu egbe. Eo, uwa sẹ. Uwa sẹ. Ena ya wẹ ye vbe uwu egbe. Emwi ne imẹ wa miẹn ọdafẹn uwẹ miẹn banbanna. Emwi ne I miẹn ọdafẹn miẹn. Ọdafẹn mwẹ. Ọdafẹn, I na wa miẹn miẹn okhuo. Vbene ima guan na. Ọ ma ta. Ọ na wa mu igho ladian, ọ na wa mu ye okhuo ni obọ. Idẹ. Ẹhẹ ne kherhe. Ẹhẹ na wẹ ibu ẹdẹ do tama wẹ. Ẹhẹ na wẹ ibu ẹdẹ do, u gie khian ru. Khian ru do gia wẹ sẹ. La sẹ vbe a re. Iwinna ni ọ mu mwẹ na. I gha sẹ evba ni ban. Ọvbokhan okhuo ne ọ na wa rhie mwẹ, wa rhie ẹkile yan mwẹ kpin, I de ye otọ, oghian mwẹ wu. Okhuo ne imẹ ma nọ la wa, ẹtọ gha la wa vbe. A lu wẹ obọ wa khe. Na na lẹ mwẹ obọ wa khe, wẹ wẹ emwa na gbe ua ni ghẹ, iran te ka wẹ iran wua. I nọ wẹ. Ẹtin a ya gbinna. I nọ wẹ. Ẹ o, la o. I mwẹ orhiọn ni yeye. A wa mwẹ yan ẹwinna ne ọ muẹn. Ẹ ma ta. Ẹ. Yan ẹwinna ne ọ muẹn. Ẹ. Ne okhuo ọkpa wa dede miẹn vbe ọdọ, ọ wa khuẹ fan owa. Ọnii wẹ gualọ. Ẹ ma ta. Okhuo wa nọ na, okhuo ọkpa ẹ te khu mwẹ fua vbe owa. Ọ bu mwẹ a dọdọ lele mwẹ tota. Ọ khu wẹ nẹ, wẹ kpa. I wẹ, la wẹ kpa nẹ wẹ. Iwinna ne ima mu mwẹ. Iye, ẹ de na wa wu, ta wu ya. Ta wa wu ya. Wẹ wa khian. Iran miẹn uwẹ ọdọ nẹ, wẹ wa khian. Sokpan ọkpa nọ ma vbe ne imẹ ye, a danmwẹ. A jobẹ hin wa o, ẹ i khin. Okhuo ne ọ danmwẹ ẹdanmwẹ. Ẹhẹn o, okhuo ne ọ wẹ erriọ Samu, ọ do miẹn imẹ ọdọ. Avbe abọ wa yi vbe ẹvbo na. Avbe abọ wa yi. Eni a ru, ọ dia agbọn rria vbe. Ọ gie vbe werriegbe ta wẹ iran ya, ọ mwẹ okpia ne ọ mwẹ okhuo. Mẹ! Iye. Mẹmẹ, ọ wa rre ba ẹmwẹ ta. Ẹ ko rhie o. Ọ dẹ imẹ. Mẹmẹ, te mẹ ne tama wẹ. Ẹhẹn. Unu tama mwẹ. Ta, ẹ ma fian ma. Mẹmẹ, ọvbokhan ne zọ sẹ vbe uwẹ ni. I gha die owa. Wẹ wa tọ na nọ. Eke na te ya fẹ wa da vbe hẹ ẹre. Iran, ọ ghi iran, ọ ghi iran, odọ vbe iyoko owa. I gha die owa. Gba khian. Mẹ ya gba khian. Ọni rhie ma wẹ, uwẹ monitor mwẹ. Ah, vbe hin baba wẹ ba. Enẹ vbe wẹ hin nian, Adazẹ. Irẹn wu mwẹ. Vbe a die owa. Mẹ dẹ mwẹ hiehie. Sokpan do na miẹn mwẹ miẹn iran hiehie. Uwẹ te ru ni wa iyobọ nẹ, ẹke ma miẹn evbare ra, a wa miẹn imoto, I wa vbe ye nẹ. Ke u iyobọ ne iran. Ẹhẹn. Avbe usun ne uwẹ ru iyobọ na ni. Ne u ka bọ wẹ mwẹ, u rhie a die owa. Ọ wa digba nian, u wa bọ. Ne uwẹ a ya ru ẹvbo ẹre. Ọ mwẹ emwi ne ọ ma digba sẹ na, wẹ mẹ. Mẹ mwẹ. Ẹ ma ta ẹre. Etẹn na te na, vbene wa ya van nọ ye ẹmwẹ, I khian increase uwu iran. Sokpan ọghe ẹmwẹ ne u ta ban, okhuo, wẹ ne I rhie ba ruẹ ra, igba khian ne mwẹ, wẹ ne I rhie a die owa. Ẹ sẹtin tama wẹ imẹ, I ta vberriọ. I gha vbe ya ru ẹre nẹ, I bu eva nọ. Ya ru ẹre nẹ. Dina ya ru ẹre. Ya ghe ghe ọ de yọ. Emwi ne u kha ehọn. I ye obọ yọ. De vbe ọre. Na ye te I ye obọ yọ rhunmwuda wẹ. Wa kuezọ, emwi ne u nọ na mwẹ. Kọ. Ọ ma wẹ emwi ne ọ lọghọ ẹn, ọ na ye ovbi ọvbọre ne otọ. Gha rre evba, gha rre evba, gha rre evba. Iye, wẹ, ọni uwẹ, ọjọ, ọni ọse ne uwẹ lele khian. Iye nẹ, ọni rhie ma wẹ emwi ne ojo rẹn wọn. Iwinna ọkpa wa eva winna. I ma rẹn emwi rhọkpa vbe ọ suẹn khin o. Ọ suẹn khin. Iwinna ọkpa wa winna. I don't know anything. Rhunmwuda, emwi ne imẹ miẹn ojo miẹn banbanna. Hey! Ojo, ọ na wa sirra mwẹ, ọ na rhie igho ne okhuo, e girlfriend ẹre. Ojo na wa rhie igho ladian vbe ẹkpo na, ọ na mu yọ obọ. Ọ na mu yọ obọ. Ojo mwẹ girlfriend ya. Unu a na hu kpogba, ọ sẹ wẹ nọ. Mẹ ma dọ mwẹ girlfriend na. U ma igho mẹ. Okhuo ne ọ rre owa mẹ, mẹ ma dọ mwẹ. U ma dọ mwẹ. Wẹ wa ta na mẹ na họn na. Gọe, gu mwẹ tama wẹ. I wẹ ne I wa tama wẹ na. I na miẹn ọmiọn egbe vberriọ. I na miẹn ọmiọn. God forbid. Hell! Ne ọ rhie ẹbu khian rrie atẹtẹ. Wa mwẹ ẹvbo orhiọn. Ya gha ẹ. Wa mwẹ ẹvbo orhiọn. Emwi ne iran ru ẹ mu tobọ wan tobọ. Mu tobọ wan wa kpua. Tile. I mean, I no know wetin I wan tile for. This no sunu na. Ma emwi ne ọ sunu. Vbe I deba, ghẹ mwẹ ghe ojo. Ojo na gu okhuo guan, okhuo ọvbehe. Vbene ọ na mwẹ okhuo vbe owa. God forbid. You no understand o. Hey! They no care me o. Wetin I wan tile for? Ọ kan wẹ. Ọ kan wẹ rhunmwuda wẹ ọkpa go vbe ẹbu khin. Wa vbe ojo, ọkpa wa eva khin. Rhunmwuda ọ sẹ wẹ nọ. I hope wẹ vbe ya tama ọvbokhan rẹ o. Uwẹ, wẹ gbe tae. Ọ wẹ mẹ ke dee na. I wa tama ọvbokhan rẹ. Iyore ne I ya tama ẹn wẹ, ghẹ emwi ne I miẹn ọdafẹn ọnrẹn miẹn banbanna banbanna. I ya tama ẹn. Ọ ni sẹ egbe nian, ọ ye na gu ọmwa ne mwẹ iwinna ẹnekhin na. Because if you get work, then na gbona rhie, u na rhie iwinna, u khian ya tama ọvbokhan ọmwa. Wa kha, wa kha, wa kha. Ẹmwẹ ne I dọlọ gbe tae. Te I gha rre evba wa ta nian, ẹmwẹ ne u tama wẹ gbe tae. I wu wẹ ẹse, I wu, ẹ o. I wu job well done. U wu wẹ ẹse. U te wa, I a te wa kua. U te kpa na. Ah! Ẹ ma ta. Iye nẹ. Iye nẹ. Ima nọ ghi mẹ ma ta na, ima nọ ghi mẹ ma ta na. Ọ wẹ wa nọ sẹ. Ọ wẹ nọ. Iran wa lọghọ o, ọ lọghọ, ọ lọghọ, lare, lare, lare ne u do tẹko, lare u do tẹko, lare, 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 lare. Iye mwẹ, ẹmwata. Ọjọ, ọ na wa rhie igho na rhie ne okhuo vbe, ọdafẹn mẹ na danmwẹ ọẹn, ọ na danmwẹ ọẹn. Gọe, evba wa miẹn ọsẹ sẹ, evba miẹn ọsẹ, a wẹ. ghẹ lele married man ba. A rhunmwuda wẹ na wa miẹn wẹ ọvbokhan ọmọ mẹ nọ, ẹ fu ọmwa, ẹ tọlọ ọmwa. Ẹ wẹ na wa take advantage vberriọ. Ẹ rhunmwuda ọnii, rhunmwuda igho nọ, wa gu lele married man, rhunmwuda igho nọ. Ọ zẹ igho mẹ, ọnii ọ si ẹe. Ẹ gu mwẹ na si ẹe, ẹ te si gbogbo ẹre, sokpan married man, iran tobọ zẹ igho nọ ma, wẹ ke tu baba baba, igho de ladian. A wẹ rre baba, a wẹ dọ vbe ne ọ vbe promise, ọ vbe rhie mẹ. Ovbi iye mwẹ, ọkpa ne a tama ruẹ wẹ, ne u ru ẹwẹn vbe egbe married man. U ma vbe vbene imẹ ye na. Mẹ vbene, I mwẹ emwi ne iran ya ru, I lele married man. Ọkhọ na miẹn wẹ te uwanmwẹ a gbe uwanmwẹ ẹdẹ nẹ na, I vbe gualọ ọkpa wẹ te a vbe mu. Eh? U na rẹn ghe erriọ akpa ma ya fẹ ye vbe emwa, ọvbokhan gha rẹn o. Ọvbokhan kẹn ọ zẹ igho mẹ ni, I rhie emwi ne iran re. Ah, ẹrriọ sẹ. Ọkhọ ni a zẹ igho nọ ọmwa, vbene imẹ ye, mẹ mwẹ obọ vbe married man, mẹ mwẹ egbe na gbe. Vbene wa ko wa wọ ọghọ mwẹ khian, ne wa ko wa wọ ọghọ mwẹ khian. Mẹ miẹn rrọọ, wa danmwẹ eghe. Iran ti vbe danmwẹ, my sister. Mose. Iran zẹ igho nọ ọmwa. Mẹ Mose, mẹ ma lele married man, mẹ Mose na, mẹ Mose na. Uwẹ ni gualọ ọkpa vbe. Mata. Wa dee. Wa dee. Wa mudia. Mudia ma zẹ. U ma rẹn. Wẹ a gha wẹ ma rẹn mẹ. Uwẹ mẹ hẹ. Ẹdẹrriọ wa, u bẹghe mwẹ. Ẹdẹ ne I miẹn ọmiẹn pa ojo, u ma dẹghe mwẹ. Ẹhẹn. Iya. Ẹ, mẹ gha gu wẹ guan na wẹ ghẹ okhuo na wa mu. Ne ọ gha, ne ọdafẹn na wa mu igho na mu yọ obọ. Irẹn na khin na nian. Irẹn na khin, irẹn nọ. Irẹn nọ. Irẹn nọ. Uwẹ, lare mudia, wẹ a ru nẹ. Mẹ te emwi ma wẹ, wẹ a wẹ ne imẹ ta na wẹ ma họn. Iran ne okhuo na wa vbe gha rrie igho na. Ẹ, iran. Iran. Iwẹ họn, wẹ ya ye uwẹ họn. Vbene imẹ i tama uwẹ, wẹ ma emwi ne ọ khẹke ne uwẹ gha ru. Ọ ghe de nọ khin vbọ. Ah, wẹ de nọ khin vbọ. Sha, wẹ gie a khian. Iye ra mwẹ. Wẹ ma emwi ne ọ khẹke ne uwa ru. Vbene imẹ i gie ma wẹ na, etọ ne ọ rrọọ, unu kẹ ya kinu, kẹ ya kinu egbe. Ọ ya kinu uhunmwu. Wa re kọ wa re. Wa kọ. Vbene a khu emwi na, ivbi ẹre gberra iran tuọ wẹ. Vbene a vbe khin na? Uwẹ nọkpa. Ẹhẹn, wẹ ni te. Erha uyi, erha ukọn. Iye ra mwẹ. Ukọn gbe. U gele wa kọn zẹ. Uwẹ rhovbiẹ mẹ na. Vbọ ni na rhovbiẹ? Ọ na ma sẹ ne imẹ ya rhovbiẹ. Mẹ i gu uwẹ guan wẹ, ghe okhuo ne ọdafẹn mu. Ne usun wa gbe, u ya hian ẹkun, u wa ni gie a khian. Ọ bu mwẹ a die owa. Odẹ ẹvbo ne khian na lele ẹgbin na. Ọ ma bu mwẹ a die owa. Ọ ma bu mwẹ a die owa. Uwẹ ne ọ ka bu uwẹ a die owa ni, ne ọ ka rre do miẹn ẹre ọdọ ni. Wẹ i ke emwi ne uwẹ a ru. Ọ gha ba gbe, ọ do lele mwẹ tota. Ẹ ti miẹn mwẹ ọdọ. Ẹmwata. La ẹni ma. Ẹ, wẹ ti wa do na, a wa do, wa do rre. Iye ti o, isuẹn nẹ, I wa mu egbe. Ọdẹvbi mẹ na dàmú ẹ, ọ na dàmú ẹ. Hey, esu guale guale su wa do. Ẹ ya gbe. Ne uwẹ ye na, wẹ a ẹtin. Iye ni mu egbe. Wẹ a ẹtin gbinnigbinna na. Egbe ya wa ya mu egbe, imẹ wa mu egbe. Wẹ a ẹtin wa gbinna na lele okpia. Uwẹ. Wẹ a wa ẹtin. Isuẹn nẹ. Orhiọn na ẹtin wa gbe wẹ ya sota. Kakabọ. Wẹ ne ọdafẹn mẹ dàmú ẹ nẹ. Ijaro ajo. Wẹ ne ọdafẹn. Ijaro ajo. Imẹ wa la. Ijaro ajo. Iri ogba. Iyo ni koko ivbi mwẹ. I miẹn sọ lele iran nẹ, iyo ni rhie ne ọ rrọọ. I mwẹ orhiọn na ya gbinna lele okpia. Ya lele ọwẹ gbinna. U mwẹ ẹtin, ọ mwẹ ẹtin nẹ mwẹ wan. Wa ghe o, wa ghe o. Ukọ gbe ẹwe ozu mẹ. Vbene ọ ma kere sẹ na wa miẹn wẹ miẹn wẹ odọ. Uwu miẹn mi. Hey, hey, ibu ẹre wa. Arewa. Inu wẹ gu mwẹ guan na. Ma miẹn sẹ o. Iyo na, ọ ke gele ke wẹ gu mwẹ na wẹ, I gha tale ne ọ bu wa ma wẹ vbọ. Ukpogieva nọ rrọọ. Ẹ tale ne ọ bun ma mwẹ, te kherhe ma mwẹ o. Okay. Ọkhan mwẹ, vbene ọ ya yin da mwẹ. Ao, imẹ ye vbe ta wẹ I gha wu, I gha dia gba rhia vbe okhuo ni, ẹ ya ye rrie. Hai. Ne ọ wa ya họn wẹ imẹ gba khian vbe, irẹn ghi worry mẹ, ọ ghi kpokpo mwẹ wẹ ne iran rhie okhuo ni gha do. Ọ wẹ ne irẹn sẹ a yo ehe, ọ wẹ ne irẹn sẹ, ọ wẹ ne wa rhie a do owa. Ọ ya worry mwẹ, ọ ya kpokpo mwẹ na wẹ, I ya ka gu ẹre nẹ. Ide, ọkpa ni hia ni wẹ, wẹ avbe erha ima ya kpe itan wẹ a miẹn owẹ ne ovbi iye. A miẹn nẹ o, I do dey see o. Wẹ ọ khian na suẹn na. Ẹko ebu ọde ne a ma họn, wẹ ebu ọde wẹ ne ọ rro eni, u wa si a yo re, me just dey outside. Ne ọ rre owa, u vbe si ọna ya ye owa. Ẹgiẹ iran eva rẹn gbe, ne ọ rre ẹdẹ ne ọ do rhie ẹba ne ọ rre owa, they be like two live fire like this. When e get together, go spark fire. Ọ feel rẹ. Ọ ye ne u ma rẹn ni ta. Ọ khin mẹ, vbe khin mẹ, ọ ye vbe ọrọnrẹn nẹ, vbene I ya kpokpo imẹ wẹ ne I rhie a do owa, rhie a do owa. Ọrọnrẹn nẹ. Ye, ekhi mẹ tama mẹ wẹ ọrọnrẹn nẹ. Ẹ te wa rhie ma vbe obọ o. Na let am know am o, ẹ gie ọrọnrẹn o. You know, ẹ work, wa rhie iran eva na do egbe. That means you wan create problem for wa wẹ. Problem. Problem, problem. The problem do the Do the okhuo. Vbe owa kpa. I na good o, see, ne ọ rre wa si a yo, ne ọ rre wa sọ ni a yo wa, no. Erha imẹ nọkhua, okhuo eha, ọ ya yin. Akiọkpa ya gha ye. Akiọkpa, iran vbe le evbare, akiọkpa ya na vbe rri evbare. Okhuo eha. Ọ ma tọ. Okhuo eha. Yes. Ẹre uwẹ ya yin. A zẹdẹ ra ma na tọ nia. Erha imẹ na tọ, erha imẹ nọkhua ma tọ. A zẹ ra nọkhua ma na tọ. 90 something years. Ọni tọ ni. Ma, wọ́n ma tọ, ikú ẹ̀. Ẹ ọ ma gha Methuselah ye Bible. Ọ ma tọ 2000 years ye Bible Methuselah. Erha sẹ vbe dọta wa. Inu okhuo rre rrie. Eh? Inu okhuo rre uwẹ rrie, inu ukpọ gbe. Ọ rre okhuo ọkpa gbe 60 something years. Ẹhẹn. Erha imẹ rre okhuo, erha imẹ nọkhua gbe. 90 something years ọ rre okhuo eha. Vbene erha uwẹ ya kha vbe ẹguasa ghi iran vbe iran te tọ sẹ ọnii, ne ọ ma na rre okhuo eha ni, ọ zẹ iran na fian ke otọ. Wẹ, wẹ. Iye bu ọde na ọ ma rẹn, wa rrie okhuo eva otọ. Wa na miẹn wa mu ẹmwẹ gie uwẹ, wẹ lahọ gu mwẹ finalize ẹre, wẹ dọlọ emwi ne ọ khian ye, u wa vbe gbe gbẹke ẹre. Do ne u ma gu mwẹ guan hẹ wẹ, ya gualọ ọmwa vbe, ne ọ gu mwẹ guan, ne ọ bu mwẹ ode, de I gha rhie a die owa. Ah. Wẹ na wa vbe bu ọde, imẹ, mẹ bu egbe bu de vbe yan na. Ọ gha mu egbe. Eni mẹ sẹtin ru. Eh? I na miẹn ọmwa ne ọ khian wẹ, I bu ọde wẹ, no try, no put your hand. Mẹ sẹtin ru egbe ne uwẹ ta, mẹ egbe mind na, ne a ya rhie okhuo eva vbe owa kpa. Do kẹ o. Ẹwẹ, sọlọ talẹ mwẹ. Vbe rere wu nian. Wọ gbuẹ. Wọ ya rhie okhuo eva, u tọ. A wa mu ye oguẹ ne uwa rhia ẹwa. I ma rhia na wa, imẹ wa bu uwẹ ọde na. Clean and clear. No wahala, wahala. Ya gualọ ọmwa vbe. Ẹ gha rre evba vbo? Gha rre evba. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ya o. Tuorre, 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 na suẹn. Tuorre. Wa tuorre nia, gege. Me no follow you dey where you dey na. Me ma lele uwẹ a rre ko gha ya mẹ ne uwẹ họn. Vbe a họn yi, vbe a họn. Imẹ ma rre eke ne uwẹ ya ma, ẹvbo imẹ ne uwẹ họn. Wọ yo na, you wan tell me. Vbe a họn. Eghe ne u họn. Emwi họn na ma yi. Iye. Gha rre evba. Wẹ na obọ gbe ra ne tama. Wẹ. Vbe vbe ra? Ẹki ne a gu tọn dede. No where dey see, no be inside this house mẹ ye, mẹ ma gba wa ra no where dey see. O wa ye no where dey, ma ladian, iwe ni wa ladian na we gẹgẹ vbe de wa na. Unu ẹ. Yo be va gbe. Gba mi ne eze. Mi ne. Ya gha. Ẹki ne a gu tọn dede. Wẹ ne ya gu okhuo guan. Eke na de vbe odọ. Iran wẹ gha gu okhuo ọkpa guan vbe evba. Eno sunu nodẹ. Iran wẹ gha gu okhuo ọkpa, ẹdẹ ọkpa. Iran wẹ te ẹghẹ ni do de emwi, u na suẹn a gu ẹre guan vba. Wa te nian o. A te, a te vberriọ owa na. A ya khian vbe yuọrhu. I wa mu owa na, I mu viọ owẹ vbe odukhun. Eno sunu nodẹ, wẹ do sunu ẹre na, mẹ ma. Wẹ. Eke na ya de emwi, so, Aka, aka, aka. Ma, iran na discuss. Iran na wẹ president nọ rule nọ fo na. Iran wẹ rule our election again. Ẹ na wẹ, ẹ sẹtin sunu vbe ẹ win election, ọ ma ka win. De iran ka ru, na ka na wẹ gbe vote nẹ. Ọ fo ni mẹ ta yọ. Why ke president ka ho nọ do de emwi? Why ka ẹ nọ wẹ? Okay. Wa ta. E girl ne ọ gha rre evba ni. E girl ni youth corper nọ. Youth corper. Ọ na wẹ iran na sẹ, iran ya collect result. Ọ na wẹ emwi ne irẹn miẹn, ẹ khian gbe otọ ghi irẹn vbe fi ebeleku yọ. Ẹ na, ọ fo ni ma ta. Ii, eri wa ta ẹsẹ. Eri wa ta ẹsẹ. Gha rre evba, u ma rere, gu mẹ tama wẹ. U okhuo ne u ye wa, u wẹ mwẹ. U ma rẹn mwẹ. Wẹ ẹwu ne I ya khian gbada ye ru. Wẹ ma rẹn mwẹ ẹwu ne I wa yan khẹ wa. Ẹke ne u ye ne u dọlegbe ye. Wẹ ne do gberra ne imẹ ta. Wẹ ne ya gu okhuo guan. Ọ ma muẹn. Eni ma wa vbe ta ẹsẹ ni, rre wa vbe sẹ, ọ vbe ma rrọọ. Ododo ne ọ tama ghi mẹ ta ẹmwẹ ọ vbe gberra ni. Iye mwẹ ni ye. I ma ta ẹmwẹ ne ọ gberra ni, erriọ wa vbe ta ẹsẹ. Erriọ ta ẹsẹ, mẹ ma khama wẹ ne uwẹ dede mudia ke okhuo rhọkpa, wa miẹn kene okhuo ye ne u fia wa, erriọ ya gbe ima wẹ. Ẹghẹ ne ima wẹ na rre ugha nẹ dia, u gha rinmwian mwẹ wẹ ne I kue nuẹn. U na rhie iguẹ, vbe ya gbe ima wẹ. I na wẹ, okhuo a ota ya ga nu ota ye ukpẹgbe vbọ. Erriọ mẹ wẹ ta. Erriọ u khare. Ma ta, mama ta. Erriọ u khare. Ẹ, vba I na miẹn nọ na do de vbe nian. Wa ka nian, wa ka. Wa ka. Wa gu te vberriọ. Emwi ne imẹ ya gbe ima wẹ dẹ gbe. Ẹ, u ya dọ vbe odọ. Uwẹ ne uwẹ wẹ, vbe a sẹtin wẹ. Ya wa miẹn emwi uwẹ. Ya miẹn emwi uwẹ, gberra la owa. Eke ne u rhie na u ye. U ma wẹ ẹwu ne wa yan kan yọ. I sọlọ yọ. Wo ni danmwẹ hia, ni suẹn ya. Ha. Mẹ i guan, ta fi mẹ guan, ọdọ ne imẹ rẹn, I wẹ ghẹ emwi ne I gualọ. U sẹtin wẹ ẹbẹ vberriọ. I don hear now. Wẹ rhie obọ gberra mwẹ ne imẹ ta. I don hear now. Ọ rhie obọ gberra mwẹ, wa la owa na. Ya fi ọkpa ladian ne ukpẹ. Emwi ọ vbe rrọọ nian, u wẹ vbe na. Ọkpa ya viọ ladian ne ukpẹ. Ya viọ ladian. Ya kha ẹn. Igbe ya kha ẹn. Uwẹ ne ya kpokpa ne ọ ma gbe iwẹn. Ẹhẹn, a khian ne ya kpẹ. A khian. Wa khian. Kọe, ekhuo ni, wa ru ya tama okhuo ne u rhie. Ya tama okhuo ne u rhie, khama ẹn wẹ ọ mwẹ ne ọ rhie ye owa. Ya kha ẹn. Khama ẹn wẹ ọ mwẹ ne ọ rhie ye owa. I ya bu ẹse owa. See, I ya ti tama ẹn wẹ ọ mwẹ ne ọ rhie ye owa. Wẹ tobọ ya khama ẹn wẹ gha ọ mwẹ ne ọ rhie. U tobọ ya show the. I ya ku mẹ ẹghẹ. Ẹhẹn. I ya ku mẹ ẹghẹ. Ẹhẹn. Wẹ, u ma rẹn mwẹ. U ma rẹn mwẹ. Lẹbọ na wa rrie okan na, ọ wa gẹ. Uwa ẹmwẹ sẹ. Lẹbọ na wa rrie okan. Ẹbọ wẹ ne okhuo yi. Ọdọ ni mẹ, ọdọ ni mẹ. Ẹ ba khuẹ. Ẹ ba khuẹ rre evba. Ẹ ba khuẹ rre evba. Ẹ ya ku mẹ ẹghẹ. Jesu gualẹ gualẹ. Eni a ru ẹre vbe na. Ku wẹ kele okhuo. Khian, khian do ya kpẹ. Khian, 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 khian. Khian. Uwẹ. Uwẹ wa kha ẹ. Ẹ wẹ ẹgbẹ tẹlẹ. Khian ya kpẹ. Ana do gba kẹ emwa na de na sunu. Wa sukua yo na. Wetin happen? Problem dey o. Igho vbe nọ na, abi? As I just be now, eh? Igho rhọkpa i dẹ gue mwẹ, the small money wey I get now, ọkhan mwẹ ya rhie ne ọvbokhan mwẹ, igho rhọkpa i gue mwẹ, I don too spend money this week o. Abeg, no be money be the problem. I wan tell you say I don get belle o. Eh? I get belle. How? How manage? Sure be how manage, no be you give me belle. Abi wẹ ọkpa lele. You understand? That is who we are, yeah? Yes. Odobe momo. Small pikin. Why? What's here? Na Z na. Ẹghẹ na wẹ ne u na tie baby Ada, ma ghe ọmọ ala o. No, wait, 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 ma gua rre de sako. Ma na tie sako. Ọzọ ma wẹ ne ọ vbe rẹn, wa vbe kọ si tama wẹ dẹ ne I mobọ mwẹ sẹ. Wa vbe gu mwẹ vbe rre de sako na. Eh? Ọ ma gu rre de na rrọọ egbe, ọ ma gu rre de sako. See. I wan do am talk. Do am who? Do am want to wait? Me and you. Where can you? I wan do the belle. Mama, Ide, wẹ Wẹ ya nọ ọmwa nẹ, ya rhie reply nuẹn dee. Deghẹ wa nọ ọmwa nẹ. Emwi nọ nọ, mẹ ma ka wẹ dee na, gu ya nọ ọmwa na ne ọ wa give me light, I dee. Ah, ah, baby. Dee na, ah, ah. Baby. Ye bu nọ. Erha ne ọ sa gẹdẹ, ẹgian gbe ẹgian mu mwẹ o. Ke okhuo ni ho, ke okhuo ni ma ho, ẹgian mu oghe ba mwẹ o. Wọ khin, wọ khin, wọ khin. Wọ khin, wọ khin. Vbọ sunu? Girlfriend mwẹ. Girlfriend mwẹ. Ọ wẹ ne a ma. Vberriọ? Loveth. Ọ wa hanmwa? Ọ wẹ ne a ma. Ọ hanmwa. Tama! Iya, tama okhan wẹ wẹ okpia ẹ u khin. Emwi ne ọ khọn wẹ khian dẹ. Wẹ ni ka na, emwi ne ọ khọn wẹ khian dẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na, wa, u guan guan ni ha. U guan ni ha gbe. I wa bọ okhan ya khama wẹ, ehe, wẹ wa ye ọ yi, gẹ amwa mẹ vbo. Vbọ khian tọ ni ladian unu ẹ? Ọ han mu wẹ a? Ọ han mu ẹ. Ọvbokhan mẹ. Wẹ de okpia ehe. Ifa gu wẹ na. Ah? Ifa gu wẹ na. Emwa na, ẹ ọ saba ke rhie ọkpa, ẹ ya ye okhuo. Ne uwẹ ye mẹ ọpusọ ghẹ. Ọkpa ka rhie vbe uwẹ o, ne a ya ye ọghẹ. Te ọ hẹn mu eba. Wẹ ne ọ la odaro hiọ, ma okhuo ne ọ la iyeke hiọ. Ẹ ọ ha vbe mu wẹ. My brother, my brother, u ma he bu mwẹ odẹ kaka. Uwẹ wa i ta lọ, u ma he bu mwẹ odẹ. Ya gha yan uwa da yi na, ọ gbuẹ, u ma he bu mwẹ odẹ. Wẹ ne uwẹ ta na? Mẹ ma yan sotọ. Wẹ ne uwẹ ta na? Vbọ khin? Mẹ ya ka mu ọvbokhan mẹ wẹ okhuo vbe rhan ni mẹ. Ya suẹn, ya suẹn. Ẹ do hẹn mu ẹ, tama wẹ. O ma ọvbokhan mwẹ. O mu gu ma ọvbokhan, o yena mi wẹ ma ghi ọvbokhan mẹ. Wẹ ne ọvbokhan mẹ ye a? Ọ wa gbe wan. Ọ gbua. Yes, sir. Ẹhẹn, tama okpia okhuo khin na. Vbene mẹ ye na. Aho, a wa gua, ọvbokhan mẹ, irẹn ghọghọ. Ne irẹn ya họn mẹ vbe side chick, irẹn wa ghọghọ. Ọ wẹ ne I rhie a die owa, ne I rhie a die owa. Owa kpọlọ, ne I rhie gha dee. Ẹ wẹ na zuọ, zuọ rre vbe ọghuẹ. Mẹ bu a di do khama wẹ, wẹ mi kina bu imẹ odẹ si, wẹ ude ne uwẹ bu ma wẹ ne I rhie ne okhuo a die owa. Wẹ tama mẹ unu. Ẹ, wa hẹn wẹ, wa kpannẹ ẹko a? Wa kpannẹ ẹko. Ẹ dan muẹn. Ẹ dan muẹn. Ẹ kpannọ a? I, do na kpannọ na iwu. Ẹ dọbọ wahala ni. Ọ ghẹ dọbọ wahala. Ọ han wẹ wahala. Ọ eke na rhie okhuo ne u na mu ẹko na. E wahala vbe nọ. Wa rẹn wa kpannẹ ẹko. U ya miẹn ọbo. U ya miẹn pastor. Rẹn ne erhunmwu yọ uhunmwu. U ke ya kpannẹ ẹko. The best thing wa ka tama ọkhan nẹ wẹ, okhuo amwa mẹ. Cross your mind wẹ. Cross your mind. Yes. A wẹ na. E mind na ma wẹ na cross. U wa gba sẹ na, e mind rọ. Ẹ wa kpọlọ kua kan. Brother, u ma bu wọn de. Ya gualọ wan gbọn, wan gbọn bọ, de wan vbe ọ bu wọn de na, ẹ wẹ. A, ladian. Wa ladian. Ẹ, o mi a de, ladian. O wa mẹ rugbe rie. O wa mẹ rugbe rie. A gua bua. Wa bọ wan do, wa bọ wan do ọsuọ. Ma miẹn agbọn wẹ nian. Ọ wẹ ma huku nẹ nian. Okhuo ne uwẹ a tama wẹ, wẹ ọ rhie ye owa. Zẹ vbe okpia uguẹ guan adazẹ. Uwa jọ lele ekhian. Egirlfriend iran rhan. Egirlfriend iran rhan. A gua bua. Ọ khin mẹ, irẹn ghọghọ yọ, wẹ ne imẹ rhie ọghọ mwẹ a do owa, I rhie a do owa, I rhie a do owa. Mẹ ọ ye kha wẹ I rhie ẹre. Nonsense. Ọmọ ẹghẹ ayọn na rhie, avbe na ayọn gha sẹ na. Hey, Loveth. Vbọ vbe te nẹ? Eh? So, wẹ a wan ne married man? No be as you think am. No be as you think am. Ah, where you think, eh? I no know say e go be like this. Eh, oh, ne imẹ na guan ke do rhie dee. Wẹ wa mwẹ married man, wẹ wa lele, u ma vbe guan, u ma vbe ta ladian. Whereas wẹ wa fuẹn vbe uwẹ. Wẹ wa mu inian, inian ediọn mwa, Loveth. We dey no. No be my fault. You no fit blame me. How wey no be my fault, you no fit blame me? Mọ ra gha ra nẹ a? Eh? Eh, okay, do na do ma guan, de tu vbe guan ba na. I wẹ, okay, e Loveth ghe ne a ya wẹ, ghe ne a ya wẹ. Nene iran ikpologbe, ulo aba, ulo eva. Eh, ọkpa na musa nọkpa, ọ gu wẹ ya manage ẹre fo. Eh, u ma ta ladian. U na wa rran wẹ wa. U ma vbe lu condom, u ma vbe lu emwi ọkpa. I be use o. You be use, wẹ ya musa ẹre. I come take burst. Eh? A te na ta na na, nene pa ighare vbe ọ tama ẹn na. Ii? Mẹ wa zẹ kene pa ighare vbe je. I na wẹ, baby o, I get belle. Epa, I gha rre evba wa gba tato wẹ lia. Iye ke iye mẹ gha bẹghe. Imẹ gha tie baby wait for me for where? Uwẹ gha khu baby khian. Uwẹ khu ediọn mwa khian. Ẹ wo na tama na gba tata wẹ ye ulẹ. Wa gba tata wẹ ye ulẹ. Ghe epa, I gha rre evba, wẹ ne ọ khan ye. Asalakpa ne ọ gha gba kọn yọ egbe. Ghe Loveth, ẹdẹ ne ọ wa sunu, ma vbe wẹ gba stay kugbe. I yo sẹ wẹ. Iya. Ẹ iya, ita, a wa tẹ na tama. Rhunmwuda u ma ka tama mwẹ. Ebu wẹ tama imẹ na, wẹ ka tama imẹ a. No, I be dey plan. You be dey plan. Imẹ na tama wẹ kẹdẹ ra de wẹ, a married man, iran zẹ igho nọ mwẹ, iran ya ghe nọ mwẹ ya gba ọghe mwẹ. Uwẹ vbe fue, erriọ akpa ma ye gu wẹ na wẹ, u na ya mwẹ khian ọmwa dan. Wẹ na wa fun, wẹ na wa mu nian. Iran vbe ne ọ na mu ne ọ kpọlọ ne khian gbe kọndo, u ma wẹ ne u vbe dọbọ ru da. Wẹ ka je evba ni nian, wẹ na ghe ọ kpọlọ. Ẹ to te kpọlọ gbe, e no be too big. Kpọlọ gbe, kọndo ẹ gu bọsi. I no know. Ọni sẹ, ọni solution do, ẹ wẹ nu. Solution no. Ẹ wẹ na wa kpa mi sika ya, solution ya khin. Enu wẹ gu mẹ na wẹ gie wo hẹn, di a ma mu wẹ, u gie wo hẹn ghẹ, o wa kpa ma vbe wẹ gba die. La wo wo, ma vbe wẹ ma stay kegbe. A tu họn, enu do sinmwi fi ẹtin. Rhunmwuda ọ ma ka tama mwẹ, a ma ẹtin yẹn, bọ, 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 bọ na ta na. Iye Loveth, ghe na mwẹ mẹ do. Wẹ wa lele married man. I no fit date married man o. Ivbi emwi ya o, erriọ akpa ma ye o. I no fit do that kind thing. Wẹ na wa wan. Te tuta ladian na ya rhie scope nuẹn. No, I be wan talk. U dobọ gie eva ọkpa musa ne ukpẹ vbe protect ẹ. Ẹ o, ọmọ gu wẹ ru. Iya te ta, ẹdẹ ne iran tama wẹ ni, ẹdẹ rọ ni mẹ find out vbe mẹ a wan. I be wan tell you, no be my fault. Na na epa, e gha rre evba, ọ gba tata wẹ ye ulẹ. Vbe I gua rrie, wẹ rrie. Na gba sẹ owa ẹre na, wẹ ba ye start ẹre. Na gba sẹ owa ẹre. Ahian, ide. Ah ah. Mother mwẹ. Mother mwẹ, mudia khọ mwẹ na, erha uwẹ vbe je, uwẹ wa vbe si na ẹre mẹ je na. Arowa yi. Arowa. Ẹhẹn, Madam Adugie. Ade. Jẹjọ yi na mẹ na rrọọ. Ẹ, mẹ nọ. Koyọ, la wa fure. Vbọ khin tabẹrẹ? U ka khuọ mwẹ nẹ. Zẹ, ẹhẹn, zẹ vbe a da sẹ. Ẹ? Lare, Epa Ojo, vbene I ke rhie uyi mẹ. Gu mwẹ tama wẹ, owa mwẹ na, ẹ i re otẹ. U gha mu okhuo, mu a rrie owa wẹ ra, u mu a rrie otẹ. Ọ wẹ imẹ na, no vacancy. Ẹ ne u mu okhuo vbe uwu mu bue, wa do mu, wa mu ẹre owa imẹ, a kua sunu. Lare ọkhan na, gba lele otẹ. Vbọ rrie? I going nowhere. Ẹ vbe kẹ ne ọ rrie. Ghe, wẹ ma tama wẹ. U dẹghe emwi ne ọ ye na. Wẹ dẹghe ọkhọkhọ na, emwi ne sọghọsọghọ na, u dẹghe ra. A wa ru ẹ, ọ yan. Ọ vbe na ẹko nẹ. Ẹ ne u ye ẹbua do wa, rhunmwuda wẹ, ohan mu a wa gbe. Ọsọsọ rẹ odẹ nẹ, eso! Ne I rhie ẹbua dee. Igiẹkua. A vbe miẹn ba emwi, a na sa mẹ ba wọn nodẹ. Ọ na sa mẹ ba wọn nodẹ. Ọ na rhie ba. Ọdafẹn mẹ. Wa je da mọ. Ọdafẹn mẹ na da mẹ, motobo, motobo mo kan ye otọ. Ẹ i gi mi bẹlẹ o, ẹ wọn kọ mẹ o. Ọ wa na ẹko. Wa gha. Lare wa gha. Ẹ de bọ kan, ẹ? Don't touch her. Hey! Ọkpakpa kue mẹ. Wa ye. Kpakpa kue mẹ. Ọdafẹn mẹ mu, ọ mu ẹko ne okhuo vbe. Vbe ẹvbo na, vbe ke mẹ ye. Yọ yan ẹ, yọ wa na ẹko. Yọ yan ẹko. Yọ wa na ẹ. Ọ hẹn nọ. Ẹ na wẹ sẹ tama wa rhunmwuda wẹ, I ma ọna mẹ na kpẹ sẹ. Ya ba. Okhuo ọghọghọ, ọ gha wa ẹ. La wo wo. Ẹ ke gbagbagbagba. Ẹ do bi ya wa. Come and stay here. Ẹ jọ sọ vbe tian. A wa na khin, ọ yan. Vbene imẹ ye, ya ro khuo sokua. Ọ họn mwẹ aghọghọ. You feel happy. Everywhere ye. Vbọ yan eva. Ẹ gha rre evba, ẹ ma ta. Ya ladian gu mẹ dẹghe. Ẹ lẹ ye kozo, ladian. Ẹ ma ta gele. Wa khian ru. Wọ ma ko ni. Khian wo kua. Just go inside. Hey! Ọ gha danmwẹ ọna, ọna la mwẹ owa. Ọna la mwẹ owa. Ẹ, vbọ khian ru. Igbe wa. I will draw you down. Lare, wa gha. Ẹmwata gele nọ. Lare. Ẹmwata gele nọ. Lawa. Vbene ọ ta, te ko mu rre, wa mu rre. Lare, fa so, te mu, wa yin wa rre. Igbo amẹ. Mo ti wọ wa to to. I ma na gbọ wẹ ghẹ mẹ. Ẹmwata gele nọ. Wa kẹ da. Lawa. Lawa. Lare, epa. Lare, I ne joy. Wa. Wa. Ọmọ mu na diko. Gbẹna, gbẹna. Wa fian wa. Get it there. Wa hẹ u. Get it there. Wa hẹ u. Ije. Akware. Lawa, a do hẹ mu. Ima wa wu. Ya ru gha nẹ. Gbẹna, lawa. Lawa, ya ru gha nẹ. Yọ wa ya ku ẹrẹ. Wẹ. Wẹ ni na ku. Ee! Ee! Ije! Ije! Ewo! Ije! Egbe! Ọgba na ku gba! Ọ sunu nọ. Ma na viẹ yi. Ọ sunu nọ na. Na ọ, u khian mẹ do kpasẹ awa wẹ a? Iye. Ẹo, mi vbe ọdafẹn mwẹ ru mwẹ. I gha rre evba, ọ ru mwẹ egbe. I gha rre evba na sẹtin mu imẹ ye ẹko wan. Ọdọ ne imẹ ru mwẹ. Na do mu okhuo vbe evba vbe owa. Ọ wẹ ne I ghẹ dia miẹn emwi ru, I ma miẹn emwi ru. I sẹ gbinna, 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 I ma sẹ gbinna. Ọnise, ọna ẹre na gbinna yi. U khian mẹ kpasẹ sẹ owa wẹ a rhunmwuda okhuo ọkpa. Wẹ mẹ vbene uwẹ sosẹ ye owa na. I nọ wẹ. Wa ta nẹ. Wẹ mẹ vbene uwẹ sosẹ lele agho wẹ sẹ. A vbe ta. Ẹ wọ ye obọ uwẹ gbe nọ ba ẹre. Mo gbọ ẹ nọ ba la, mo gbọ ẹ ye owa. Nọ ma vbe do khian ọnrẹn, ọnii uwẹ gualọ. Mo gbọ ẹ ye owa la. La Ọnise ghẹ. Mo gbọ ẹ ye owa la. U dẹghe emwi ne I tama wẹ. Ye. U dẹghe emwi ne I tama wẹ. Ẹ vbe ne uwa ru lele ikpia, ẹ vbe ne uwa wa du lele iran, emwi ne iran ru iran khọ. A gbe gua lele iran, u si iran. A te kha wa wa wẹ a te mu ẹko ne okhuo, ọ ya mu ẹko ne okhuo vbe ore, okhuo ne ọvbokhan rẹn. U dẹghe. I gha rre fi obọ ye ọmwa o. Okhuo vbe mwẹ okhuo vbe ọkhan. Ọ wẹ ne I fi obọ ye ọ dia miẹn mẹ fe, I ma miẹn mẹ fe, I sẹ fiẹ. I sẹ fiẹ, I ma I sẹ ti fiẹ. I ma sẹ ti fiẹ. Ọnise. I ra gbọ kẹkẹ vbe owa, I ra gbọ kẹkẹ. I ra do te gbe mwẹ ke I lọ vbiẹ yi, I ma ye ti so, egbe ya wọ mwẹ. Ọnise, I ma miẹn emwi ru. Ẹ i viẹ. I ma miẹn emwi ru. Ọ te kie odẹ nuẹn ban. Wẹ. Ọ te kie odẹ nuẹn. I ma yayi. Wẹ ya sunu. Ọ sunu gbe. Ukodure. Ọ sunu gbe. Wẹ ghi wa do ẹ viẹ. Ọ na wa mu ovbi ọkhan kherhe. Ọ mu ni soko soko wa miẹn. Vbene ọ mu si ẹe, ọ tobọ vbe ne u bu bẹghe vbe owa. Wẹ ne khian ma gbọn vbe ya kpa. Ẹwẹ. Wa rrie. Ya kpa o. Wa rrie. Ne do kẹkẹ gbe wa. Ẹghẹ ne ọ khian ya ro e. Wa ke suẹn. Ibiẹka ikhuo ya, ne iwinna rre odukhun, iran ya bun e. A i gu wẹ. La eni ma ne u tota. Ọ gha vbe weghe obọ, weghe obọ lele. A wa vbe orhiọn oya ni gue. Sẹtin orhiọn i rrọọ. Orhiọn a rrọọ. Gbinna ni mẹ ka wa gbinna, ọ ke rhie rre, orhiọn mwẹ wa ku, mẹ ye ti gbinna nia. Wẹ kudure. Kudure. Gha rre evba. Ọnise. Gha rre evba, wẹ gbe. Ye kherhe ne uwẹ wẹ. Ọsẹ mwẹ Ọnise. Ọsẹ yọ dẹ. Ẹ vbe vbene uwa wẹ sẹ, emwi ne ọ rre iran rriọ ne iran wẹ. Ẹ vbe vbene uwa wẹ sẹ. A te vbe kha wa wa wẹ a ti wẹ uyinmwẹ, ọ uyinmwẹ, uyinmwẹ. A wa wẹ ne guan. Yọ ye na. Ne guan nọ ye na. Kọ. Wa gun. Ẹ mwẹ, ma te kha wẹ a hanmwa ne ọdafẹn ruẹ la vbe ya bọ mwẹ ye. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe. Loveth. Iye, wẹ a kha wẹ ma rẹn nẹ. Wẹ ne imẹ wa vbe rẹn vbe idun, wẹ na sẹtin do wẹ egbe emwi iran dia nẹ. Ọ khẹke vberriọ, Loveth. Ọ khẹke vberriọ. Ọ ma. A gbe udian gbe egbe, a ma gbe udian a gbe egbe. Iye wẹ, ọmọ la ẹre. A khin wẹ, Ẹdo ya kpitan wẹ, ọmọ ọmọ gha gbọn ya. A rre nẹ. Ọ ya mwẹ emwi wẹ na je, ne ọ rhie mwẹ ba ọmọ koko, na wo wo ye. Iwe iran, iwe gbe, ya bọ wẹ. Ẹnu ya bọ mwẹ nẹ. Ya bọ wẹ. Ọwọ ọmọ ọmọ gha gbọn ya. Ma rre nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ka bọ. Wẹ sẹ na ya bọ. Ẹvbo rre emwi ya ma. Ma understand. Emwi ya ma. No worry. I ma promise. Okay. I wan swear. Yeah, like this, eh? I swear to God. E love ni mwẹ nuẹn, ẹ khian ya mwẹ, I fi ẹwe rriẹ, ẹ worry. See, na 100% love, ẹ i gha mwẹ nuẹn, I gha do gha 50-50. I gha rre 50% love nuẹn, 50% love nuẹn. Ẹ worry, na mẹ wa guan. A share ikọ ikọ, I cheat ẹre. I ba rrie because wẹ ovbi ọha nọ, I ba rrie 70% nẹ, I do rre 30% nẹ, a wa gua. I vbe kha gu khian ọma nẹ wẹ maybe enana ghi rhiẹnrhiẹn ne I do wẹ ọghe rhiẹnrhiẹn sẹ, no, the two na the same. Na me rate am. No worry. Ba khuẹ a? Ọ ma yin. Skẹtin. Kedu ya khuẹ? Ya, cause wẹ ya khian wẹ la owa, wẹ la owa si ma, ma guan. Go cook for me to chop. Ọmọ rẹ la wẹ ighogho. To ya leave anyone go on agbe mọmọ a. Ah. Ya la owa. Ide o, ya sẹ ọghe ojo. Pastor. Oh, lẹvbe bọ mwẹ. Eho. Zaki ne u gha ta nọ. Ne ogieva mwẹ o, lare. Gọmọ mose. Mọmi, ọsọ gọ ẹ. I na ye na wẹ, I na ya utan ọghuẹ. I na wẹ, I gha miẹn utan ọghuẹ, ọnii ya wa rrie. Una wa la wa. Utan ọghuẹ. I na wẹ, ẹghẹ ya ukpẹ ya lọ ẹdẹ. Wa yo bọ gua lọ. Tevbe, tevbe nọ ae. Evba. Ọtẹ. Ẹ de lọghọ na koko. Ọghe vbe ni rhirhi. Ọ vbe tama uwu de na ru si. Oguarusi. Abo. Ẹ ya gbu sinu ẹ. Bẹmẹ. Lare, lare. Lare, gie eva mẹ. Ẹ jọ wa mu ẹ. Ẹ jọ wa mu ẹ. Ọba mẹ na khe. Gọmọ mose ẹ. Nẹmẹ. Adasẹ. Wa sẹ. Wa tọ. Mẹ i ghe ọkhan vbe si wa, ẹ na rhie okhuo ne ọ fua yan ẹ. Ọ na biẹ ne okhuo, ọ na biẹ ne ọ fua. Ọ na biẹ ne okhuo, ọ na biẹ ne ọ fua. Ide ne a ghẹ o. Heu! Mẹ a ti do na. Ọkhan mwẹ gha bọ wa o. Na so. Iye, iye mwẹ, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, ye owo kho yi, ọ wa lọ vbe bed. Ọ wa lọ vbe bed, okun mwẹ ghe. U ghi su, u ghi su vbe imẹ gbe a, ọ sunu nẹ. U ghi su vbe imẹ gbe a. Ao, ọ ma kpaegbe, te hu, ọ ma kpaegbe, ọ wa lọ ye evba. Okun mwẹ ghe, lare, do ghe, do ghe. Do ghe. Do ghe. Eka nọ khọn dẹ. Eka nọ khọn. How? Ọjọ. Ọ ma mu ẹ. Orere ma kpa utin. Ọjọ utin. U na wa rhie okhuo bu mwẹ a die owa. U na mwẹ ekhọe ni, u na rhie okhuo bu mwẹ a die owa. Tota, do vbe gie ba wẹ na gha le, na gha tọn uwa. Okhuo nọ, emọ rhie nẹ. Ọ rhie nẹ. Ya kpọnmwẹ wẹ, u ma deba erriọ. Ao, ao. I ma understand. I ma understand. Ao. Wa yan na. Wa dọ yọ yan na. Okhuo gha rinmwian mẹ rhie a dee. Rinmwian. Rhunmwuda ọmọmọ khin. Ọmọmọ khin. Wọ. U ke ku ọtuẹn lakpa nọ, mẹ ke na viọ ima eva. Erha okhuo ye a. Erha okhuo ye. Nẹmwẹ. Nẹmwẹ. Ne I ya keke rre si oke vbiẹ, I do levba fo ye vbiẹ, ọ sunu nẹ. Lahọ, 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 I rhie evba wẹ lahọ, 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 ugbe mọ lahọ, I rhie evba. I rhie evba mwẹ. Eh? Ya guan ba wẹ I gua guan, ayọn bugbe. La kpaegbe ne u ya lo vbe owa. Gbe kpaegbe. Mẹ nọ kpe jẹ sẹ.